Shima sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn heddiw. Ar gyfer yr dadflwchio, dwi'n mynd i dadflwchio y flwch yma. Dwi'n yn gallu dyfalu beth sydd yn yr flwch yma, ond dwi ddim yn cant y cant yn cadarnhaol. Wel, cawn ni agor fe te. A dyma'r cymwysiad o'r flwch yna. Mae'n edrych yn ychydig yn twylllodiedig achos ar arwyneb mae'n edrych fel yr breiwan neu breifan ac hefyd o pwydr neu pwydydd gwneud allan o ceramig neu clai ac mae'n lliw yma sydd yn hyfryd yn ychydig o'r lliw oren neu ddaearoledig yn edrych fel rhyw fath o'r lliw oddi wrth clai neu tywod. Ac hefyd mae'r pwyster arnynt ar y pwydr, mae'n temlo fel ddim yn ysgyfan, mae'n temlo yn drwm. Ac hefyd yr un peth gyda'r breian neu breifan, ond yn dirweddol mae nhw'n yn gwneud oddi wrth y blastig achos rydyn yn gallu gweld ar y ochr hyn llinell y miniad yn pwydr neu pwyadydd. Ac hefyd ar y sêl o'r breian neu breifan yma, mae hefyd yr llinell y miniad ar gyfer y plastig. Roedd hyn yn costio £6.25 ceiniog ac roedden nhw wedi ei larpio yn dda yn yr larpiad byrlwm fel hyn ac hefyd yr chrwyd main plastig fan yma. Ar y blwch, ar y ymlidwr ar gyfer y danfoniad, ar gyfer y pwys, mae'n dweud mae'n 444 gram. Hefyd, mae'n temlo yn galed corff, gyfan corff, dartwys, diriog, ffurf, ffythgnaw, hiw a sad. Fel ydych chi'n gallu clywed. Y rheswm pam prenais i pwydr neu pwyadydd a'r breian neu breifan hyn oedd ar gyfer amdrech i dod o hyd o bwyd sydd yn iachusach ar gyfer hyn. Meddylais i o defnyddio yn fwy o berllysiau ac hefyd cymwysiadau yn fwy naturiol yn fy bwydydd. Er enghraifft, meddylais i defnyddio y pwydydd a'r breian fel ffordd neu fodd haws i plicio yr groen oddi wrth y garlleg achos yn y gorffennol defnyddiais i amryw foddiau o plicio y groen oddi wrth y garlleg yn gynnwys y rhai sydd fel holltiwr neu agenwr cnau lle mae'r y golinau arnynt ac dach chi'n angen i cloi y golinau ar yr offeryn i maluro yr garlleg trwy'r rhyw fath o hidl. Ond darganfuas roedd yr fodd hyn yn gastraffu gymaint o garlleg. Er fod roedd yr offren hyn yn cadw y croen o'r garlleg allan. Felly, gyda'r cynhyrchiad newydd hyn, sef yr pwydydd a'r breian hyn, cawn ni gweld os ydy'r hyn yn fodd llwyddiannus i plicio y croen oddi wrth yr garlleg. Wel, ar y plat yma mae'r
rhyw rai o ewynau garlleg, ond cyn malur nhw, dwi'n angen I dweud ynglyn at yr breian yma ac hefyd yr pwyadydd neu pwyodor. Mae'r arwyneb o'r ddau mor esmwyth, mae'n gwirioneddol am temlo fel ceremig achos mae'n mor esmwyth I temlo. Gyda'r defnydd hwn o blastig, mae'n llai debygol I chwilfrio neu drychio neu torri yn afflon pan yn gollwng ar y llawr ergraifft. Ac hefyd, os rydyn yn mesuro ar uchder o'r ochr o'r breian, mae'n oddeutu 7 centimetr yn uch. Felly, mae'r breian neu breifan hyn gyda'r ochrau sydd yn weddol uchel I gynnwys beth bynnag sydd anno fe yn ei malurio. Felly, os ydyn yn gosod ywyn anno fe fel hyn, ac wedyn yn malurio fe gyda'r pwyadydd fel hyn, a dyna'r canlyniad, ac wedi hyn, mae'r mor hawdd I plicio mas y croen fel hyn. Unwaith eto gyda'r elwyn arall fel hyn. Unwaith eto, mae'n mor hawdd I plicio y croen oddi wrth y cnawd o'r garlleg. Gyda'r trydydd. Os ydy'r ewyn yn nedio o gwmpas yn yr breian fel hynny, dwi'n yn argymell I dechrau yn ysgyfan fel hyn. I gwastadhau I lawr yr ewyn. Ac wedyn, mae'n haws I priodi yn galetach arno fe wedyn. Ac wedyn mae'n hawdd I plicio y croen. Ac hefyd gyda'r olaf. Wel, fel dach chi'n wedi gweld, fod yr ochrau o'r breian hwn yn weddol uchel gwaethaf hyn, llwyddaniodd yr ewyn olaf I nedio allan o'r breifan pan roeddwn yn ei ffistio neu maeddi neu pwnio neu pwyo. Felly, dwi'n yn meddwl mae'r ychydig o safon o sgil os dwi'n yn eisiau I defnyddio hyn. Ond dwi'n meddwl mae'r sgil hyn ddim yn anodd I meistrioli. Wel, ynglyn at yr barniad o'r preniad hyn, a oedd hyn yn preniad
da? Ai ydw i yn rhoi y bawd i fyny, neu bawd i lawr, neu bawd yn weddol i'r preniad hyn? Wel, y bartniad yw bawd i fyny, achos dwi'n yn meddwl gyda'r pris morach yn gymhorol i'r fathau eraill yn ratach na rhai gwneud odw wrth yr defnydd o ceramig. Mae'r gyda'r cynhyrchiad hwn, mae'r y fenteision o i fod yn wneud o'r defnydd plastig, ac mae'n teimlo fel defnydd ceramig, ac hefyd gyda'r y fath o plastig hyn, fod y plastig yn rhad, does dim unrhyw origl sydd yn gwneithio rhywyd gyda fe, ond yn hytrach dim yn gallu synhwyro unrhyw arogl oddi arno. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn pryniad da. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn eich darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.